Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, gorx-youz nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc, koi meih nyei hnyouv daaih zipv Ziouv, weic zuqc ih hnoi se jouh en nyei hnoi. Ziouv Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Ninh ganh laengz daaih weic mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv njoux weic sienx Yesu, longc nzuih nyiemv longc hnyouv sienx gorngv ninh daic liuz aengx nangh daaih ziouc duqv njoux. Jouh en nyei hnoi, ih hnoi jouh en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Ziouv se yietc nyei jouh en nyei Tin-Hungh. Lungh hnoi lungh muonz yie gengh ceng meih. Yie zungv yangh meih nyei jouh en, yie oix baaux nzung ceng Yesu, yie oix gorngv meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Jouh en nyei hnoi, ih hnoi Njoux Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv orn-lorqc nyei maengc yaac duqv buangh nyei maengc. Ziouv se yietc nyei jouh en nyei Tin-Hungh. Yie longc yie nyei maengc fu-sux meih. Yie hnoi-hnoi ziangh yie nyei maengc weic diuc mengh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Jouh en nyei hnoi, ih hnoi jouh en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc yaac duqv siang-ziangh maengc. Yesu se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeiz nyungc Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se jangx ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hnamv mienh nyei gorx. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei mengh benx jiex nyei mengh. Yesu nyei mbuox hlangx jiex nyei mbuox. Yesu nyei hnamv ndoqv jiex nyei hnamv. Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz-mienh. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu se zoux ndie-sai zorc baengc. Yesu zorc sin hnyouv caux lingh wuonh. Yesu korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Yesu zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux Ziouv. Yesu zuoqc zuiz-mienh nzuonx. Yesu se Ziouv Tin-Hungh Singx Dorn. Yesu zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Yesu se zoux yie nyei Njoux Ziouv. Ziouv Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh bun Yesu njoux lungh ndiev mienh. Weic Tin-Hungh nyei en, Yesu cuotv seix daaih njoux zuiz-mienh. Weic zuov mbuo yietc zungv zuiz-mienh cuotv daaih sienx Ziouv. Haa^le^lu^yaa, ih hnoi benx Ziouv en nyei hnoi. Ziouv Yesu, ninh laengz siev ganh nyei maengc bun mbuo maaih njoux mingh taux zaangc Diex. Haaix dauh laengz ninh ganh Ziouv, wuov dauh duqv Ziouv dorh jauv. Maiv dungx naaiv, ih hnoi se benx Ziouv en nyei hnoi. Yesu zoux Njoux Ziouv, zoux kuv gorx-youz, zoux ndaauv kaux dorngx. Haaix dauh maaih kouv naanc dorh daaih duqv njiec yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu sung jienv mbuox ninh laengz ken mbuo taux biauv. Haa^le^lu^yaa, ih hnoi benx Ziouv en nyei hnoi. Ziouv Yesu, ninh laengz siev ganh nyei maengc bun zuiz-mienh maaih jauv mingh tin-dorngh. Haaix dauh laengz ginv sienx Ziouv, wuov dauh ziouc maiv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei siang-ziangh maengc weic sienx Yesu, ninh laengz siev ganh nyei maengc bun mbuo maaih jauv mingh taux zaangc Diex. Haaix dauh laengz ginv ganh Ziouv, wuov dauh duqv Ziouv dorh jauv. Maiv dungx naaiv ih hnoi se benx Ziouv en nyei hnoi. Maiv dungx naaiv ih hnoi se benx Ziouv en nyei hnoi. Yie se zuiz-mienh, tov Ziouv njoux yie. Ziouv hiuv duqv yie, hiuv duqv nyungc-nyungc yiem maengc. Yie nyiemc yie zoux nyei yietc zungv zuiz. Tov Ziouv fiou yie benx cing-nzengc mienh. Laengz zingh Tin-Hungh hlo haic nyei en, weic Ziouv Yesu Giduc mbuo cingx duqv njoux. Mbuo duqv njoux weic Ziouv nyei domh maengc, maiv zeiz weic mbuo ganh zoux nyei sic. Sienx liuz Yesu, duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo ziouc maiv haih baamh jienv zuiz mingh. Haaix dauh zorqv ginv baamh jienv zuiz yangh hmuangx nyei jauv, wuov dauh maiv hiuv maiv buatc jiex Ziouv. Haaix dauh baamz zuiz se mienh naamh nyouz. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Haaix dauh sienx Ziouv Yesu Giduc, oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei njoux joux waac. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Ziouv zoux nyei ninh ziouc ei jienv zoux. Gorx-youz nyei maengc se caux Giduc juangc maengc ziangh. Loz nyei maengc jiex benx siang-zeih daaih. Yesu zuqc daic weic mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo duqv Yesu buangv liuz mbuo nyei zuiz, kungx haih baamz jienv zuiz mingh dorngc Ziouv. Duqv njoux nyei mienh ziangh ei Tin-Hungh nyei waac. Mv baac yiem loz-ngaengc waac se gorngv mbuo jangx duqv nor, jangx duqv dorh Tin-Hungh paaiv Mose dorh I^saa^laa^en Mienh cuotv orqc, liuz yiem wuov douz yiem wuov ndiangx-fomv wuov. Douz yiem wuov ndiangx-fomv cuotv daaih yiem Cuotv I^yipv Sou 3 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc. Ninh hnangv nor gorngv orqc, Tin-Hungh gorngv, Yie oix paaiv meih, yie oix paaiv meih mingh wuov dorh yie nyei mienh. Liuz Mose ninh hnangv nor gorngv, Mose gorngv, ninh gorngv mbuox Tin-Hungh, Se gorngv yie mingh taux I^saa^laa^en Mienh wuov, yie gorngv mbuox ninh mbuo, Meih nyei ong-taaix nyei Tin-Hungh heuc yie daaih lorz meih mbuo. Se gorngv ninh mbuo naaic gaax yie, Ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc? Yie oix zuqc hnangv haaix nor dau ninh mbuo? Tin-Hungh gorngv mbuox Mose orqc, Yie nyei mbuox heuc Yietc Liuz Ziangh Jienv Wuov Dauh. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv oc, mv baac Janx nyei waac gorngv, I am. Mose gorngv, Yie mingh taux I^saa^laa^en Deic-Bung oc, mingh dorh jienv I^saa^laa^en mingh taux I^yipv Deic-Bung, yie dorh jienv I^saa^laa^en Mienh, dorh ninh mbuo cuotv, ninh mbuo naaic gaax yie, Haaix dauh paaiv meih daaih oc? Tin-Hungh nyei mbuox heuc haaix nyungc? Yie zuqc hnangv nor gorngv oc. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh gorngv, mbuox ninh mbuo gorngv, Yie se I am. Yie se mbuo mienh waac faan daaih gorngv, Yie se yietc liuz ziangh jienv wuov dauh. Mbuo mienh nyei waac hnangv nor gorngv oc, ninh nyei mbuox heuc yietc liuz ziangh jienv wuov dauh paaiv meih mingh. Tin-Hungh nyei mbuox oc heuc I am. Mienh nyei Ging-Sou faan gorngv ziangh jienv wuov dauh. Naaiv se yietc liuz yiem, maiv goiv yienc nyei Tin-Hungh, maiv qiemx zuqc haaix nyungc nyei Tin-Hungh. Ninh zeix nyungc-nyungc wuov dauh Tin-Hungh. Ninh nyei mbuox yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh. Ninh gorngv ninh dongh wuov dauh Tin-Hungh oc. Yiem loz-ngaengc waac naaic hnangv nor. Mv baac Yesu oc, yiem siang-ngaengc waac ninh gorngv mengh oc, ninh se Tin-Hungh singx Dorn, yietc liuz yiem wuov dauh. Yiem siang-ngaengc waac yiem Yo^han wuov buonv sou oc, Yesu gorngv, I am, siec nzunc. Weic naaic mbuo oix dorh mv deix siec norm buoqc zaangc hoqc taux mv deix siec nzunc. Yesu gorngv, I am. Yietc nzunc oc, ninh gorngv nyei yietc nzunc I am naaic, gorngv taux ninh nyei juoqc setv, gorngv taux ninh nyei fiem-fingx. Mbuo buatc taux Ziouv se hnangv haaix nor, mbuo buatc taux gorngv mbuo doqc nyei waac naaic, hnangv yie gorngv lorqc, mbuo zuqc doqc ninh nyei context faaux faaux njiec njiec nyei. Sorng mbuo doqc duqv mengh baeqc ninh Ging-Sou gorngv haaix nyungc eix leiz liuz nor, yiem deix yiem naaiv siec norm buoqc zaangc naaic, mbuo hoqc taux Yesu gorngv ninh se dongh haaix dauh. Yie nzutv zunv gorngv nangv nyei bun mbuo mangc taux yiem naaiv mingh siec norm buoqc zaangc mbuo hoqc nyei oc. Yesu gorngv, Yie se yungz maengc nyei nyanc hopv. Yiem Yo^han Sou 6 zaang 35 yiemc. Yesu gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Yo^han Sou 8 zaang 12 yiemc. Yesu gorngv, Yie se laatc gaengh. Yo^han Sou 10 zaang 9 yiemc. Yesu gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yo^han Sou 10 zaang 11 yiemc. Yesu gorngv, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Yo^han Sou 11 zaang 25 yiemc taux 26 yiemc. Yesu gorngv, Yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Yo^han Sou 14 zaang 6 yiemc. Yesu gorngv, Yie se a'ngunc hmei. Yo^han Sou 15 zaang 5 yiemc. Naaiv jienv nyei bun mbuo hoqc taux, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo hoqc Ging-Sou naaic, mbuo hnangv nor mangc taux yiem loz-ngaengc waac, Tin-Hungh gorngv oc, ninh se I am. Ninh se liuz ziangh jienv. Yiem siang-ngaengc waac, Yesu gorngv, I am, siec nzunc yiem Yo^han Sou, bun cing gorngv ninh se Tin-Hungh singx Dorn. Mbuo juangc jienv hnangv yie gorngv lorqc, ndongc siec norm buoqc zaangc hoqc taux Yesu gorngv deix waac. Naaiv gengh jienv nyei oc. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nor, yie sienx gorngv maaih mienh camv nyei doqc taux Yo^han buonv sou, mv baac mbuo mv buatc taux gorngv siec nzunc dongh Yesu gorngv taux gorngv ninh se. Mv baac mbuo gengh zuqc zaah muonc deix oc. Yesu gorngv ninh se dongh haaix dauh, fai gorngv ninh gorngv ninh se I am. Mbuo jaa bieqc hnyouv mbuo zaangc wuov dauh Ziouv, mbuo jaa haih buoqc zaangc Tin-Hungh, jaa haih sienx wuonv, jaa haih bun mbuo haih ziangh duqv horpc ninh nyei hnyouv, jaa haih ziangh ei ninh nyei za'eix. Se gorngv Yesu gorngv ninh zoux a'ngunc hmei, mbuo zoux nquaah, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv haaix nor ziangh yiem ninh oc. Se gorngv Yesu gorngv ninh zoux yungz maengc nyei nyanc hopv, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv nyanc naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Mose oc, caux Tin-Hungh gorngv nyei waac, Tin-Hungh mbuox ninh oc, dorh ninh nyei mienh, I^saa^laa^en Mienh, cuotv I^yipv Deic-Bung, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung zuqc hoic lauh. Ninh mbuo tov Tin-Hungh tengx. Mose nzauh jienv gorngv, Yie mingh taux mbuox ninh mbuo, dorh ninh mbuo naaic, ninh mbuo mv sienx, ninh mbuo mv cuotv. Ninh mbuo oix hiuv duqv gorngv haaix dauh paaiv yie daaih. Liuz Tin-Hungh gorngv mbuox ninh oc, I am who I am. Ninh gorngv mbuox Mose oc, Yie se yietc liuz ziangh jienv, yietc liuz yiem wuov dauh Tin-Hungh paaiv meih. Yiem loz-ngaengc waac ninh mbuo hiuv duqv haaix dauh paaiv oc, haaix dauh dorh ninh mbuo. Yiem siang-ngaengc waac ninh mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh daaih njoux ninh mbuo. Yesu gorngv oc, Yie se fai I am. Maaih eix leiz mengh nyei gorngv ninh se singx Dorn, Tin-Hungh singx Dorn. Ninh daaih njoux lungh ndiev mienh. Zinh ndaangc oc, zinh ndaangc ninh njoux I^saa^laa^en Mienh oc, mbuo buatc taux ih zanc ninh daaih njoux fih hnangv nyei. Zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung zoux nouh. Ih zanc oc, mbuo zoux zuiz nyei nouh, Yesu se njoux mbuo wuov dauh Ziouv. Naaiv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor oc. Yesu se yungz maengc nyei nyanc hopv. Hnangv ninh yungz I^saa^laa^en Mienh, mbuo jangx duqv nyei saah oc? Yiem I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung nyei ziangh hoc, ninh mbuo horpc zuqc mingh 40 hnoi hnangv. Mv baac weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngaengc mv muangx Tin-Hungh, Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, 20 hnyangx gu'nguaaic maengx ninh oix zuqc daic nzengc. Ninh mbuo zuqc yangh wuov deic-bung-huaang 40 hnyangx. Mv baac Tin-Hungh yungz jienv ninh mbuo maengc. Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh bun nyungc nyanc hopv ninh mbuo heuc maa^naa. Zinh ndaangc Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh bun nyanc hopv maa^naa ninh mbuo. Ih zanc yiem wuov tin-dorngh Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih zoux ninh mbuo yungz maengc nyei nyanc hopv, daaih bun ninh mbuo yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc nyanc maa^naa, yietc hnoi nyanc liuz oix zuqc mingh nzaaux yietc hnoi nyanc. Se gorngv meih mauv nyanc nor, meih nzaaux daaih nyei huv nzengc, butv gaeng nzengc. Mv baac se gorngv meih nzaaux gaux yietc hnoi nyanc nor, meih maaih yietc hnoi gaux nyanc. Mv baac Yesu yiem naaiv siang-ngaengc waac, Yesu se yungz maengc nyei nyanc hopv. Ninh yungz daaih gorngv hnangv zinh ndaangc ninh yungz mienh nyei sin, ih zanc ninh yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo doqc Ging-Sou naaic, mbuo zuqc haih hnangv nor buatc taux Ging-Sou nyei fangx. Weic naaiv mbuo se daaih gorngv hoqc Ging-Sou jauv. Naaiv oc, ih hnoi benx da'yietv wuov ginc gorngv taux gorngv Yesu se. Yesu se da'yietv wuov ginc oc. Yesu se, yie se yungz maengc nyei nyanc hopv. Yo^han Sou 6 zaang 35 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, juangc jienv koi daaih oc. Yesu se yungz maengc nyei nyanc hopv. Yo^han Sou 6 zaang 35 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yo^han Sou 6 zaang 35 yiemc. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie se yungz maengc nyei nyanc hopv. Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Mbuo doqc mv yiemc Ging-Sou mbuo hiuv duqv oc, ninh mv zeiz gorngv taux gorngv nyanc dongh yungz sin nyei ga'naaiv oc. Ninh gorngv taux lingh wuonh nyei jauv, sienx kaux ninh oc. Haaix dauh lorz ninh, haaix dauh ngorc ninh, haaix dauh sienx kaux ninh. Mbuo buatc taux yietc zungv gorngv taux lingh wuonh nyei jauv. Yesu gorngv ninh se yungz maengc nyei nyanc hopv, yungz maengc nyei njuov oc. Janx nyei waac gorngv aqv, yiem haaix, yie gorngv yiem Yo^han mv buonv sou nor, siec nzunc Yesu gorngv ninh se. Naaiv gengh jienv horc weic zuqc biux mengh gorngv ninh se Tin-Hungh. Mv deix siec nzunc naaiv beiv oc, gorngv waac-beiv fai gorngv waac-fangx oc, biux mengh taux Yesu caux mbuo hnangv nor jiu tong. Ninh gorngv taux ninh zoux yungz maengc nyanc hopv naaic, ninh hnangv nor caux mbuo jiu tong. Mbuo doqc Ging-Sou naaiv, Janx nyei waac heuc context. Faaux faaux njiec njiec wuov buoqv horngh, mbuo zuqc jangx jienv oc. Zoux haaix nyungc Yesu gorngv oc, ninh se zoux yungz maengc nyei nyanc hopv. Hnangv nor mbuo zuqc doqc taux Yo^han Sou 6 zaang. Mbuo jangx jienv yiem Yo^han Sou 6 zaang 1 yiemc mingh taux 15 yiemc oc. Mbuo jangx jienv mienh camv gorx yiem Yesu ga'hlen. Yietc zungv maaih 5000 dauh m'jangc dorn. Funx ninh mbuo auv nor, aengx maaih 5000 dauh. Funx maaih fu'jueiv nor, 100,000 mienh. Mienh camv gorx yiem wuov, ninh mbuo nyei hnyouv sie mv maaih ga'naaiv nyanc. Mv baac oc, maaih dauh dorn nor, ninh maaih biaa norm njuov caux i dauh mbiauz. Liuz Yesu oc, mv baac mv dauh dorn ninh laengz bun oc, dongh ninh maaih nyei njuov caux ninh maaih nyei mbiauz. Naaiv benx yietc dauh mienh nyanc nyei, yietc laanh mienh nyanc nyei hnangv. Hnangv naaiv ninh nyei maa beu daaih bun ninh nyanc loz-aanx zanc nyei hnaangx wuov nyungc. Biaa norm njuov caux i dauh mbiauz naaic yietc dauh mienh nyanc nyei. Mv baac mv dauh dorn ninh hnyouv jangv oc, ninh maaih mbuoqc naaiv hnangv, wuov dauh mv maaih, haaix dauh mv maaih nyungc. Liuz wuov zuqc hnoi ninh bun Tin-Hungh oc. Liuz Tin-Hungh dorh mv dauh dorn maaih nyei biaa norm njuov caux i dauh mbiauz uix 5000 m'jangc, liemh sieqv liemh fu'jueiv funx 100,000 mienh. Corc mbuo doqc taux Yo^han Sou 6 zaang 1 yiemc taux 15 yiemc, bun mbuo buatc cing gorngv Yesu ninh yungz maengc nyei mienh. Ninh jiez gorn yungz ninh mbuo sin oc, mbuo buatc taux. Mv baac mbuo buatc ninh hnangv nor yungz liuz, mienh camv nyei gan jienv ninh mingh oc. Liuz ninh mbuo oix, ninh mbuo gorngv, O, Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo duqv nyanc liuz zengc camv gorx. Mbuo gan jienv Yesu mingh nor, daaih ninh aengx bun mbuo maaih ga'naaiv nyanc. Ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo oix nyanc yungz sin nyei oc. Mbuo buatc taux duqv nyanc liuz, ninh mbuo kungx nyanc baac ninh mbuo sin beuv hnangv, ninh mbuo aengx nyei sie mi'aqv oc, ninh mbuo aengx oix hopv oix nyanc aqv. Mv baac ninh mbuo mv oix nyanc yungz ninh mbuo lingh wuonh nyei ga'naaiv. Ninh mbuo mv oix sienx Yesu. Ninh mbuo gan Yesu mingh weic zuqc ninh mbuo oix duqv nyanc hnangv. Yesu gorngv, Mbuo mienh camv nyei gan jienv yie daaih. Mv zeiz gorngv mbuo oix yungz lingh wuonh nyei jauv. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo lorz yie maiv zeiz buatc yie zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc, se weic meih mbuo oix duqv njuov nyanc beuv. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, mbuo gan jienv Yesu daaih, mbuo gan ninh aah, mbuo mv zeiz gorngv sienx ninh. Mv zeiz gorngv mbuo buatc ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic, zorqv mv deix biaa norm njuov caux i norm mbiauz oc, i dauh mbiauz naaiv daaih zoux mbuoqc horngh nyei sic uix mbuo. Mv baac mbuo kungx oix nyanc ga'naaiv hnangv. Maaih camv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor mbuo oix duqv nyungc hnangv. Mv zeiz gorngv mbuo gengh oix zien sienx dongh Tin-Hungh weic bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz wuov zuqc hnoi Yesu gorngv, meih mbuo mv dungx qaqv lorz. Liuz Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo mv dungx qaqv lorz haih waaic nyei nyanc hopv. Oix zuqc oc lorz bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc wuov nyungc nyanc hopv. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo oc, yiem Yo^han Sou 6 zaang 26 mingh taux 27 yiemc. Yiem wuov nyei mienh oc, ninh mbuo gorngv hnangv nor, Fin-Saeng aac, ninh mbuo gorngv mbuox Yesu oc, Fin-Saeng aac, tov zanc-zanc bun naaiv nyungc nyanc hopv yie mbuo. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo nyanc yungz sin aac, nyanc baac hnyouv sie mi'aqv. Mv baac mbuo zuqc lorz dongh yietc liuz nyanc dongh mv sie nyei, mv nqaatv nyei. Hnangv ninh mbuo gorngv hnangv nor, yie mbuo oix zuqc hiuv duqv nyungc, yie mbuo oix nyanc nyungc. Zien-zien nor, yiem naaiv baamh gen naaiv nyungc-nyungc nyanc hopv, nyanc liuz mv lauh mbuo aengx sie, mbuo aengx hnyouv nqaatv, mbuo aengx jaang nqaatv mi'aqv. Nyanc liuz naaiv hnangv nor oc. Haaix nyungc dongh mbuo nyanc liuz, mbuo hopv liuz yietc liuz mv nqaatv, mv zeiz sin zaangc nyei jauv. Yesu gorngv taux lingh wuonh nyei jauv oc, mv baac ninh mv bieqc hnyouv. Pou-tong nyei nyanc hopv, mbuo nyanc beuv dangh hnangv, liemh zeih beuv dangh kungx dangh baav hnangv, beuv hnangv. Mv baac mv lauh ninh aengx hnyouv sie mi'aqv. Hnangv mbuo maaih deix nor, mbuo yietv nyanc baac a'ndorm mbuo zungv nyanc liuz daaih, dangh mbuo huaang jienv nzuonx aengx nyanc aqv. Mv baac oc, Yesu gorngv nyei naaic, mv nyungc nyanc hopv dongh yietc liuz beuv, yietc liuz mv nqaatv naaic, yiem Yesu mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz ngorc. Cuotv liuz mbuo maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo buatc lungh ndiev mienh camv gorx ninh mbuo nyei lingh wuonh ngorc daaih oc, ninh mbuo mingh lorz ziex nyungc daaih dapv ninh mbuo nyei hnyouv, lorz ziex nyungc daaih zaangc, ninh mbuo mv lorz Tin-Hungh daaih zaangc. Weic naaiv jienv nyei hnangv nor, nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se aengx mangc muonc deix. Ziouv, laengz zingh meih nyei en-zingh. Meih se yungz maengc nyei nyanc hopv. Se gorngv meih ganh nyei waac haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc, Zaangc Diex, yie mbuo haih lorz buatc yungz maengc nyei nyanc hopv, dongh yie mbuo nyanc nyei yietc liuz maiv ngorc, yietc liuz maiv nqaatv, se kungx yiem Yesu Giduc hnangv. Yie mbuo maaih ziex laanh mienh gengh hnyouv sie, Zaangc Diex, hnyouv ngorc, jaang nqaatv taux lingh wuonh nyei nyanc hopv. Sin zaangc yie mbuo zanc-zanc uix jienv. Maaih deix yie mbuo zungv nyanc camv jiex ndaangc mingh. Mv baac yie mbuo nyei lingh wuonh, yie mbuo gengh ngorc, yie mbuo gengh nqaatv taux Ziouv, Zaangc Diex. Hnangv maaih deix yie mbuo pou-tong mienh yie mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv yie mbuo siec hnoi mv nyanc hnaangx, yie mbuo gengh ngorc gorx hnaangx mv fungc aqv. Buatc haaix nyungc ngorc, nyanc haaix nyungc kuv, gengh haiz hnyouv sie jaang nqaatv. Yie mbuo maaih camv yie mbuo zueiz jienv naaiv, yie mbuo nyei maengc, yie mbuo lingh wuonh nyei maengc hnangv nor, yie mbuo ziex laaic lauh yie mbuo mv dorh Ziouv nyei waac daaih uix yie mbuo lingh wuonh, liuz yie mbuo lingh wuonh gengh ngorc Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih deix ziex hnoi zungv nyanc yietc donx yungz lingh wuonh nyei hnaangx, mv doqc yietc nzunc Ging-Sou, Zaangc Diex, mv muangx Ziouv nyei doz, mv muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv bun yie mbuo nyei hnyouv ngorc. Meih hnangv fiev Singx Nzung Sou 42 zaang 1 yiemc mingh taux 2 ninh hnangv naaiv gorngv, O Ziouv aac, yie nyei hnyouv ngorc meih hnangv njaeh ngorc ndoqv nyei wuom daaih nor. Yie nyei hnyouv ngorc Tin-Hungh se ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yie taux haaix zanc cingx duqv mingh buatc Tin-Hungh nyei hmien? Zaangc Diex, yie mbuo maaih nyungc hnyouv nyei fai? Yie mbuo ngorc meih hnangv saeng-kuv yiem mbong zaangc mv maaih wuom, hungx jienv mingh wuov ndiev ndoqv lorz wuom hopv. Yie mbuo nyei hnyouv ngorc Tin-Hungh, ngorc oix buatc Ziouv nyei hmien yiem wuov tin-dorngh, ngorc oix buatc meih hmien doix hmien yiem yie mbuo nyei maengc nyei fai, Zaangc Diex? Yiem naaiv seix zaangc yie mbuo mv buatc meih hmien doix hmien, mv baac yie mbuo haih doqc meih nyei waac, haih caux meih jiu tong, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux fin-saeng longc Ziouv nyei waac Ging-Sou yungz yie mbuo nyei lingh wuonh ih ndorm, Zaangc Diex. Zueiz jienv naaiv nyei mienh, tov Ziouv dorh meih nyei waac yungz ninh mbuo. Se gorngv ninh mbuo longc jaa-sic yiem ganh norm dorngx muangx taux Ziouv nyei waac nyei mienh, mouz laanh mienh yiem ziex norm dorngx ninh mbuo buangh nyei mv fih hnangv. Mv baac mouz laanh mienh ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv. Ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei waac yungz ninh mbuo lingh wuonh, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih nyiemz fingx jiez daaih. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie douc meih nyei waac, bun yie mv pien yaac mv pien, douc ei jienv meih nyei za'eix, bun hoqc nyei mienh, bun haiz nyei mienh haih bungx hnyouv Ziouv nyei waac, haih duqv Ziouv nyei waac daaih yungz ninh mbuo lingh wuonh, haih bun ninh mbuo hnyouv haih nyiemz, haih fingx daaih, bun ninh mbuo haih jorm hnyouv yiem Ziouv, jorm hnyouv ninh mbuo sienx nyei Zaangc Diex yiem naaiv seix zaangc. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc Ziouv nyei waac ih ndorm, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv gaengh, mv daan yie mbuo nyei m'normh hnangv, mv baac koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, bun Ziouv nyei waac haih bieqc taux yie mbuo hnyouv gaengh mingh, yungz dorh ndo jiex nyei dorngx yiem yie mbuo hnyouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox. Yie yaac bangc Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Yie yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Kungx Yesu Giduc nyei mbuox, kungx ninh nyei mengh, kungx ninh nyei hatc maaz, zic duqv, puix duqv. Yie mbuo ceng, yie mbuo taaih, Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yie naaic gaax mbuo, mbuo hnyouv sie nyei fai? Mbuo zueiz jienv naaiv ih ndorm aac. Yie naaic gaax mbuo hnyouv sie nyei fai oc? Pou-tong nyei mienh nor, ninh mbuo nyanc tengx ninh mbuo fai hoic ninh mbuo? Nyanc pou-tong nyei sic nor maah, yie gorngv taux mbuo hnyouv sie, mbuo laaic gorngv nyanc hnaangx nyei jauv, hopv wuom nyei jauv. Pou-tong nyei mienh naaic ninh mbuo nyanc nyei naaic tengx ninh mbuo fai hoic ninh mbuo? Yiem naaiv baamh gen naaic hnangv nor oc. Mbuo nyanc nyei yungz mbuo nyei sin, fai doqc mbuo nyei sin, fai hoic mbuo nyei sin. Yiem naaiv baamh gen mbuo nyanc nyei ga'naaiv naaic hnangv nor. Lingh wuonh nyei nyanc hopv yaac fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo nyanc fai mbuo sienx oc, yungz maengc nyei nyanc hopv Yesu, ninh gorngv, haaix dauh daaih lorz ninh, wuov dauh yietc liuz mv ngorc. Haaix dauh sienx ninh, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Yiem naaiv baamh gen yie hiuv duqv gorngv mbuo hiuv nyei oc, maaih ziex nyungc mbuo hiuv duqv naaic mv tengx duqv mbuo. Mv baac mbuo m'daaih nyanc. Hiuv duqv hoic mbuo nyei, mbuo nyanc. Hiuv duqv doqc mbuo nyei, mbuo nyanc. Mbuo buatc oc, yiem naaiv context naaiv, yiem naaiv Yo^han Sou 6 zaang faaux njiec njiec naaiv, mbuo buatc oc, maaih mienh camv gorx gengh hnyouv sie gorx mv fungc aqv. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, ninh mbuo mv maaih poux nyanc hnaangx nyei dorngx hnangv mbuo naaiv nor. Ninh mbuo maaih ziepc lengh cin mienh yiem jienv wuov naaic. Yiem jienv wuov mbong naaic ninh mbuo gengh hnyouv sie gorx mv fungc aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv gengh hnyouv sie nyei ziangh hoc naaic, nyanc hopv naaic gengh kuv, jaang nqaatv coc naaic wuom naaic gengh jaaix gorx. Zien nor mbuo oix zuqc naaic gaax mbuo ganh, yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo hnyouv sie nyei fai? Sie lingh wuonh ngorc Ziouv oc. Mbuo nyei lingh wuonh ngorc Ziouv hnangv Ndaawitv Hungh fiev gorngv nor, hnangv njaeh ngorc wuom nyei fai oc? Yie mv hiuv duqv gorngv yiem mbuo naaiv mbuo zei jiex nyei fai oc. Maaih haaix dauh mienh mbuo zei jiex nyei fai? Hnangv Ging-Sou heuc mbuo zei nor, lingh wuonh yietc nyungc, se gorngv lingh wuonh wangc siangx yietc nyungc mbuo zoux naaic zei nyei mienh. Maaih baengc nyei mienh mbuo maiv doic zei, maaih deix hnangv nor nyei oc. Mv baac mv maaih baengc naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zoqc deix camv deix naaic mbuo zuqc maaih qangx zorqv qangx daaih zei jienv, zei jienv daux gaux caux Tin-Hungh gorngv waac, zei jienv doqc Ging-Sou. Se gorngv mbuo zei jienv nyei ziangh hoc nor, yietc hnoi nyei ziangh hoc naaic gengh haiz hnyouv sie gorngv mv fungc aqv. I hnoi nor mbuo haih jiex deix haiz mv haiz sie mi'aqv. Buo biei hnoi nor mbuo mv haih haiz sie mi'aqv. Yiem mbuo maengc liuz nor, wuov zuqc hnoi mbuo buatc taux haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix. Yiem mbuo nyei maengc naaic, se gorngv mbuo hnangv nor mv duqv nyanc camv hnoi daaih nor, mbuo gengh haiz sie gorx, haiz ga'naaiv kuv gorx mv fungc aqv, haiz wuom naaic jaaix gorx bun mbuo mv fungc aqv. Maaih deix meih mbuo sienx Yesu daaih lauh oc, mbuo haiz mv ngorc Yesu hnangv mbuo daauh dangh nor ngorc. Mbuo haiz mv nqaatv taux Yesu oc hnangv daauh dangh nor. Weic zuqc mbuo mv haih jienv oc, mbuo sienx daaih lauh daaih mbuo zoux benx leiz mi'aqv, mbuo zoux guenx mi'aqv oc. Mbuo mv maaih hnyouv ngorc taux Tin-Hungh nyei jauv oc, mbuo mv buatc taux Tin-Hungh hnangv dongh mbuo buatc nor. Yiem naaiv lungh ndiev pou-tong nyei mienh hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv naaic camv nyei gengh tengx duqv mbuo nyei sin. Mv baac mbuo buatc baamh mienh camv nyei oc, zoux daaih ga'naaiv naaic hoic mbuo nyei sin. Mbuo hiuv duqv nyei oc, pou-tong nyei jauv naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv oc, natural nyei, nyanc nyei ga'naaiv naaic camv nyei tengx duqv mbuo nyei sin, camv nyei yaac haih hoic mbuo nyei sin nyei. Mv baac baamh mienh zoux daaih nyei ga'naaiv oc, camv nyei hoic mbuo nyei sin, zoqc nyei tengx duqv mbuo nyei sin. Mbuo buatc taux yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, nyungc-nyungc mienh janx zoux daaih nyei ga'naaiv nor oc, pou zoux daaih naaic ninh mbuo nduov mbuo maaiz oc, mv tengx mbuo nyei sin. Hnangv nyungc zeiv oc, wuom-jieqv, wuom-jieqv, wuom-gaam, wuom-sui fai oc, ninh mbuo maaiz taux. Mv gunv mbuo heuc Pepsi fai Coke fai Sprite fai mbuo buatc taux, mbuo hopv yietc ndongh nyungc ga'naaiv naaic, ndongc duqv siec gen saah-dorngh oc. Siec gen saa-dorngh mbuo ndamv daaih naaic, ninh mbuo dorh mingh peux jienv nyungc naaiv yietc ndongh wuom naaic, peux jienv naaic liuz bun mbuo hopv oc. Liuz mbuo buatc taux hnangv haaix nor hoic taux mbuo nyei sin, mbuo hiuv duqv naaic mv benx bun mbuo nyei sin nyei. Mv maaih haaix dauh oc, yiem naaiv lungh ndiev naaic mv maaih haaix dauh kauv hoqc nyei mienh cai gorngv naaic longx nyei bun mbuo naaic, mv maaih haaix dauh gorngv naaic longx nyei bun mbuo, haaix dauh gorngv naaic mv benx bun mbuo. Mv baac lungh ndiev mienh camv gorx hopv naaic, weic zuqc hopv lauh deix ninh mbuo jiex inv, hopv deix ninh mbuo guenx deix, ninh mbuo haiz gaam ninh mbuo oix hnangv nor. Mv baac lungh ndiev naaic mv maaih yietc laanh mienh dongh ninh mbuo kauv hoqc mienh gorngv taux gorngv naaic longx nyei bun mbuo nyei sin, mv maaih yietc laanh mienh. Mv baac lungh ndiev mbuo buatc baamh mienh camv gorx yiem mbuo deic-bung naaic hopv taux deix jauv. Yie gorngv oc, yiem naaiv lungh ndiev naaiv pou-tong naaic mbuo hiuv duqv nyei, Tin-Hungh zeix daaih longx nyei. Mv baac mbuo buatc baamh mienh ninh mbuo zoux daaih camv nyei naaic mv benx. Pou-tong mienh naaic ninh mbuo mv oix nyanc, mv oix hopv dongh haih yungz sin. Daaux nzuonx corc oix nyanc hoic mbuo nyei sin. Mbuo buatc mv oix hopv hnangv yie gorngv nor, hopv wuom naaic longx gorx bun mbuo, mv baac mbuo mv oix hopv wuom. Mbuo oix hopv dongh ninh mbuo zoux daaih gaam nyei ga'naaiv daaih hoic mbuo nyei sin. Tin-Hungh, mbuo buatc taux Tin-Hungh laengz jienv gorngv oix bun lingh wuonh ngorc nyei mienh beuv. Mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh oix bun mbuo ngorc taux ninh, oix mbuo nyanc dongh yungz mbuo lingh wuonh. Mv baac da'hnangv pou-tong mienh nor, o, hopv wuom naaic longx nyei bun mbuo sin, mv baac mbuo mv oix hopv, weic zuqc zoux daaih gaam nyei ga'naaiv mbuo gauh oix deix. Ngorc taux lingh wuonh jauv mbuo mv nangc oix, diuh nyungc mbuo gauh oix deix. Singx Nzung Sou 104 da'juov yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, ninh bun jaang nqaatv nyei mienh, ninh bun jaang nqaatv nyei mienh jaiv nqaatv. Ninh bun hnyouv sie nyei mienh longx nyei ga'naaiv nyanc beuv. Tin-Hungh oc, naaiv gorngv taux Tin-Hungh, ninh naaic Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh ninh laengz jienv gorngv, se gorngv mbuo jaang nqaatv, ninh oix bun mbuo jaang nqaatv, jaiv mbuo nyei jaang nqaatv. Se gorngv mbuo hnyouv sie, ninh oix bun mbuo nyanc beuv. Ninh gorngv taux lingh wuonh nyei, lingh wuonh naaic yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo ngorc nyungc. Mouz laanh mienh ngorc nyungc, mbuo buatc yiem lomc zaangc ninh mbuo ngorc zaangc nyungc. Ninh mbuo ngorc zaangc nyungc daaih ninh mbuo buatc zaangc zeix daaih ga'naaiv ninh mbuo zaangc zienh, ninh mbuo mv zaangc zeix daaih wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo buatc yiem naaiv yiemc Ging-Sou naaic fih hnangv nyei oc. Yesu ninh laengz jienv oc, yiem Yo^han Sou 6 zaang mbuo, Yesu laengz jienv bun daaih lorz ninh nyei mienh mv zuqc ngorc, mv zuqc nqaatv. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux, mangc camv muonc deix. Da'yietv oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh, zoux haaix nyungc Yesu gorngv ninh se yungz maengc nyei nyanc hopv? Zoux haaix nyungc ninh dorh naaiv waac-meiv waac-fangx daaih longc dongh naaiv oc? Yo^han Sou 6 zaang 35 yiemc, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Ninh mv zeiz gorngv, Yie mbuox mbuo mingh lorz yungz maengc nyei nyanc hopv. Yie dorh mbuo mingh lorz yungz maengc nyei nyanc hopv. Yie mbuox mbuo taux yungz maengc nyei nyanc hopv. Zoux ninh gorngv, Yie se, Janx nyei waac gorngv, I am. Sortv meih doqc, jiex yie porv mengh bun mbuo mangc yiem wuov Loz-Ngaengc Waac, Cuotv I^yipv Sou. Sortv meih doqc taux Loz-Ngaengc Waac, Tin-Hungh gorngv, I am, yie se. Bun cing gorngv ninh se Tin-Hungh. Liuz Yesu gorngv nyei waac bun cing gorngv ninh se Tin-Hungh Singx Dorn. Yie se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, da'yietv nyungc lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Yesu kov jang zoux baac mbuoqc horngh nyei sic uix liuz 5000 m'jangc. Mv baac mbuo buatc mienh camv gorx gan jienv Yesu mingh, ninh mbuo kungx oix nyanc yungz sin nyei jauv hnangv. Yesu oix ninh mbuo oc jangx taux oc, ninh mbuo ong-taaix ngaeqv yiem wuov loz-ngaengc waac ziangh hoc. Mbuo yiem loz-ngaengc waac ziangh hoc, mbuo nyei ong-taaix ngaeqv, Tin-Hungh longc maa^naa yiem tin-dorngh uix meih mbuo. Yiem wuov Cuotv I^yipv Sou 16 zaang 15 yiemc wuov, Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox mbuo, mv zeiz Mose bun yiem lungh daaih wuov nyungc zien nyanc hopv, se yie nyei Die zorqv lungh nyei zien nyanc hopv jiu bun meih mbuo. Yesu hnangv naaiv gorngv mbuox ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh nyei nyanc hopv se dongh yiem tin-dorngh njiec daaih bun baamh mienh duqv ziangh jienv wuov dauh. Yo^han Sou 6 zaang 32 taux 33. Yo^han porv mengh mbuox ninh mbuo oc. Yo^han buonv sou Yesu porv mengh mbuox taux ninh mbuo gorngv, mbuo ong-taaix ngaeqv yiem loz-ngaengc waac duqv nyanc maa^naa naaic mv zeiz Mose bun meih mbuo, mv baac Zaangc Diex yiem tin-dorngh bun meih mbuo, jiu bun mbuo nyanc. Mbuo hnyouv sie oc, bun njuov yiem wuov tin-dorngh njiec daaih bun ninh mbuo nyanc. Maa^naa naaiv taux ih zanc mbuo zungv mv hiuv duqv naaic maa^naa naaic haaix nyungc, mv baac benx nyanc hopv nyei njuov. Wuom orqc, mbuo jaang nqaatv orqc, bun la'bieiv nqoi cuotv daaih, bun la'bieiv cuotv daaih, bun wuom nyei la'bieiv cuotv daaih yungz mbuo, bun mbuo mv zuqc nqaatv. Tin-Hungh hnangv nor bun mbuo nyanc hopv yiem wuov tin-dorngh njiec daaih. Ih zanc orqc, Yesu gorngv ih zanc yiem wuov tin-dorngh njiec daaih, Yesu doz benx dauh baamh mienh, zoux mbuo nyei yungz maengc nyei nyanc hopv. Zinh ndaangc yiem wuov loz-ngaengc waac naaic ninh mbuo yungz maengc, yungz mbuo nyei sin. Ih zanc orqc, ninh yungz mbuo nyei lingh wuonh. Yesu biux mengh gorngv ninh yiem tin-dorngh daaih, Zaangc Diex paaiv ninh daaih hnangv zinh ndaangc Zaangc Diex longc maa^naa uix yietc zungv wuov deix I^saa^laa^en Mienh yungz ninh mbuo, yungz ninh mbuo ong-taaix-ngaeqv. Naaiv ninh mbuo bieqc hnyouv gorngv, Yesu gorngv naaic ninh mbuo bieqc hnyouv gorngv weic zuqc ninh mbuo ong-taaix-ngaeqv naaic duqv nyanc maa^naa yiem wuov deic-bung-huaang. Ih zanc Yesu doz benx baamh mienh daaih yungz ninh mbuo nyei lingh wuonh, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh haih duqv njoux. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Yesu mbuox ninh mbuo mv dungx kungx lorz nyanc yiem uix mbuo nyei sin, yungz mbuo sin hnangv. Mbuo zuqc lorz yungz mbuo lingh wuonh. Mbuo baamh mienh orqc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih nyei mienh, mouz laanh mienh nyei hnyouv ngorc zaangc Ziouv. Mbuo mv zuqc cai taux maaih deix gorngv ninh mbuo mv oix zaangc Tin-Hungh, mv baac ninh mbuo hnyouv ngorc zaangc nyungc nyei. Zaangc ninh mbuo ganh, zaangc zeix daaih ga'naaiv, zaangc zinh nyaanh, zaangc ninh mbuo buatc mienh longc buoz waac diu doz daaih nyei ga'naaiv fai orqc, ninh mbuo oix zuqc zaangc nyungc nyei. Yiem lomc zaangc nyei mienh ninh mbuo yaac oix zaangc nyungc nyei. Weic zuqc hnangv nor mbuo buatc yiem lomc zaangc ninh mbuo ganh zaangc mba'hnoi, ninh mbuo zaangc ndoqv zaangc ndiangx, ninh mbuo longc ndiangx zoux daaih ga'naaiv ninh mbuo oix zuqc zaangc nyungc, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih naaic mbuo nyei hnyouv maaih nyungc oix zuqc zaangc nyei orqc. Naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnangv nor orqc. Cuotv liuz Yesu orqc, cuotv liuz Yesu naaic mv maaih haaix nyungc haih bun baamh mienh nyei hnyouv ngorc haih beuv buangv. Zorqv mbuo mv maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc naaic orqc, mv maaih haaix nyungc zoux bun mbuo buangv yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv mbuo ndongc haaix benx, mbuo yaac mv haih buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv orqc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh cuotv liuz maaih Yesu, Yesu ganh gorngv, haaix dauh daaih lorz yie fai sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc, yietc liuz mv nqaatv. Mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz ngorc, yietc liuz nqaatv. Se gorngv mbuo mv maaih Yesu yiem mbuo nyei maengc. Maaih Yesu nyei mienh orqc, mv gunv ndongc haaix jomc, mv gunv ndongc haaix buangh kouv naanc, ndongc haaix buangh zuqc sic, ndongc haaix ndoqc, ndongc haaix gox, ndongc haaix lengc, ninh mbuo maaih orn-lorqc nyei, weic zuqc ninh mbuo maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo mv ngorc, ninh mbuo mv nqaatv yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv mv zeiz gorngv taux sin zaangc nyei aqv. Deix baav mbuo nyei sin zaangc mv maaih wuom haih jaang nqaatv nyei lorqc. Mbuo mv maaih ga'naaiv nyanc haih ngorc deix baav lorqc, mbuo nyei sin zaangc mv baac lingh wuonh. Weic naaiv mbuo buatc sienx Yesu mienh, weic sienx Yesu zuqc wuonx jienv loh, ninh mbuo yaac maaih orn-lorqc nyei. Deix baav yiem wuov loh zungv mv duqv nyanc, zuqc hoic, mv maaih wuom hopv, mv maaih ga'naaiv nyanc, mv baac buatc ninh mbuo lingh wuonh buangv hnyouv buangv eix, mv zuqc nqaatv. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, lungh ndiev mienh camv nyei se gorngv ninh mbuo mv maaih, ninh mbuo mv zaangc Tin-Hungh, ninh mbuo daaih zaangc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv, fai ninh mbuo zaangc zienh zaangc mienv. Weic naaiv jienv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Hnangv njuov yungz sin zaangc orqc, yungz caamx baav. Yesu ninh gorngv ninh zoux nyanc hopv nyei. Mbuo buatc hnangv njuov mbuo nyanc nyei ga'naaiv fai hnaangx fai orqc, mbuo nyanc naaic yungz mbuo caamx baav. Yesu gorngv ninh se yungz maengc nyei njuov fai nyanc hopv, mv baac ninh yungz lingh wuonh yietc liuz. Ga'naaiv nyanc aeqv, yungz caamx baav. Yesu naaic ninh yungz yietc liuz mbuo nyei lingh wuonh. Yesu se zien maengc orqc. Yie naaic gaax mbuo, mbuo sienx nyei fai? Yesu uix 5000 liuz, uix 5000 dauh m'jangc dorn liuz, liemh sieqv dorn liemh fu'jueiv naaic 100,000 mienh. Ninh longc nduqc biaa ndunh njuov caux i dauh mbiauz uix ninh mbuo hnangv. Zoux mbuoqc horngh nyei sic uix liuz ninh mbuo. Liuz mv deix 100,000 mienh orqc, ziouc gan jienv Yesu mingh. Ninh mbuo gan jienv Yesu mingh mv baac ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo oix nyanc yungz maengc nyei lingh wuonh, yungz lingh wuonh nyei ga'naaiv. Ninh mbuo aengx oix Yesu aengx uix nzunc ninh mbuo. Weic naaiv orqc, mbuo sienx Yesu mienh, se gorngv mbuo buatc mienh qiemx zuqc yiem ninh mbuo maengc, mv gunv mbuo ndongc haaix tengx ga'naaiv ninh mbuo, tengx taux nzuonx seix orqc. Weic naaiv yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo haiz gorngv, o, mienh buangh kouv naanc mbuo tengx deix ga'naaiv mienh, tengx ga'naaiv mienh. Se gorngv ninh mbuo mv haiz kuv fienx, ninh mbuo mv sienx Yesu, ninh mbuo mv buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu, mv gunv mbuo bun ga'naaiv ndongc haaix camv ninh mbuo baac, bun ndongc haaix camv baac mv maaih hnoi gaux. Weic naaiv mbuo mv haih bun ga'naaiv mienh liuz bun mienh sienx Yesu. Mbuo buatc nyungc baav ninh mbuo zaangc zienh nyei jauv, sienx zorpc nyei jauv, ninh mbuo hnamv jienv dorh ga'naaiv bun mienh nduov mienh sienx Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc haih hnangv nor oc. Mienh camv nyei gan jienv Yesu mingh, ninh mbuo aengx oix Yesu uix ninh mbuo. Yesu gorngv, mbuo daaih naaiv mbuo oix yie uix mbuo nyanc hopv, mv baac nyanc hopv naaiv mbuo nyanc baac mbuo hnyouv sie mi'aqv. Yesu oix ninh mbuo oc nyei lingh wuonh duqv njoux. Mienh camv nyei yiem jienv Yesu nyei nza'hmien zungv mv hiuv duqv Yesu gorngv nyei waac. Ninh mbuo mv lorz yungz lingh wuonh nyei nyanc hopv. Mbuo hnamv gaax oc, mbuo yiem jienv naaiv buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, zorqv biaa norm njuov caux i dauh mbiauz daaih zoux mbuoqc horngh sic uix ziepc lengh cin mienh. Mbuo hnamv daaih mbuo sienx Yesu saah? Nyanc liuz corc zengc camv gorqv, mbuo hnamv daaih mbuo sienx fai? Mienh camv gorqv zungv guen taux haaix nyungc. Ninh mbuo za'gengh oix nyanc yungz sin nyei jauv hnangv. Hnangv mbuo deic-bung nor, maaih camv nyei yiem mbuo nyei maengc mbuo buatc Tin-Hungh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, mv baac mbuo zungv guen taux lingh wuonh nyei jauv maaih deix naaic. Weic naaiv ninh mbuo mv hiuv duqv kuv fienx. Ninh mbuo mv hiuv duqv kuv fienx, ninh mbuo mv haih sienx kuv fienx. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv oc, mbuo mv hiuv duqv kuv fienx, mbuo mv haih sienx kuv fienx, yaac mv haih douc kuv fienx. Mv dungx laaic gorngv mienh hiuv duqv nor nyei. Yie haiz mienh camv nyei gorngv oc, o, naaic ninh mbuo hiuv nyei, mbuo mv zuqc gorngv oc. Hnangv nor mbuo mv zuqc doqc Ging-Sou mi'aqv oc, weic zuqc mbuo doqc nzunc mbuo hiuv mi'aqv oc. Mv baac mbuo zanc-zanc zuqc doqc jienv weic zuqc hiuv nyei, mv baac mbuo mv eix. Zorqv mbuo mv ei maaih eix leiz gorngv mbuo mv hiuv. Hiuv naaic mv ei naaic mv haih oc. Haiz yie gorngv nor, zinh ndaangc yie hiuv duqv 40, 50 hnyangx, yie hiuv duqv gorngv wuom-jieqv, soda oc, mbuo heuc soda, Coke, Pepsi, mv hiuv duqv mbuo wuom-gaam, saah-dorngh wuom, mbuo mienh waac heuc haaix nyungc baac, yie hiuv duqv naaic mv benx bun mbuo nyei sin. Hopv naaic naaic hoic gorx mbuo nyei sin oc. Meiv Guoqv deic-bung mbuo mv maaih haaix dauh cai taux naaic. Yie hiuv duqv naaic nzengc. Yie faix nyei, yie hiuv duqv naaic nyei. Mv baac faix jiemc daaih mv maaih hopv oc. Liuz duqv hopv nzunc daaih liuz, taux naaiv daaih mbuo laaic gorngv naaic mbuo zanc-zanc zueiz nyei naaiv zuqc hopv. Zuov taux maaih hnoi oc, maaih nqanx ndiangx mborqv zuqc nyei nqorngv oc, bun yie nyie daaih. Gorngv, o, naaic yietc ndongh naaic naaic siec gen saah-dorngh an jienv naaic. Hnangv meih yietc nzunc nyanc siec gen saah-dorngh nor, mbuo daic ziangx aqv oc. Mbuo nyanc naaic doqc mbuo nyei sin niaa. Ging-Sou gorngv mbuo nyei sin se Tin-Hungh singx dinc. Mbuo ganh diuh nyungc naaic, diuh nyungc naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv baac naaiv naaic mv dorngc Ging-Sou nyei ga'naaiv, mv baac naaiv benx hoic mbuo nyei sin, mbuo nyei sin zoux singx dinc, liemh zeih oc nqoi daaih. Yie gorngv mbuox mbuo, yie mingh douc kuv fienx nyei ganh norm guoqv, wuom la'hopv daaih mv oix hopv, yie guangc yietc caax mv hopv oc. Wuom la'hopv daaih maiv doic hopv, hopv wuom maiv daaih butv baengc nor. Yietc hnoi yietc ndongh, yietc hnoi yietc ndongh, yietc hnoi yietc ndongh, hopv liuz jiex inv daaih. Nzuonx daaih zuqc longc ziangh hoc camv gorx guangc. Mingh taux ndau poux oc, mbuo buatc buangv nzengc ndau poux. Mbuo hiuv duqv naaic mv horpc nyei, mv baac mbuo mv zoux ei. Naaiv hnangv nor nyei, sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Maaih camv nyei mbuo hiuv duqv nyei, mv baac mv ei. Hnangv nor mbuo zuqc zanc-zanc gorngv, zuqc zanc gorngv, zuqc zanc gorngv, zuqc zanc gorngv. Gorngv gau maaih norm ziangh hoc hnangv yie gorngv nor, maaih hoqc, o, maaih norm ziangh hoc gengh hiuv duqv mengh daaih. Mv nzunc gengh mv longc aqv. Gengh mv hopv aqv. Oix zuqc dingc hnyouv oc. Naaiv naaiv zuqc hnangv nor nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei maengc. Maaih deix mienh gorngv, o, meih mv hopv naaic. Yiem naaiv mbuo maaih camv gorngv mbuo zuqc zoux ziex laaic lauh mbuo mv hopv oc. Weic zuqc mbuo ei jienv zoux mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac maaih camv gorngv mv hiuv duqv. Hnangv gorngv ninh mbuo corc maaih camv gorngv yiem ninh mbuo biauv hopv mv deix ga'naaiv oc, mbuo hiuv duqv naaic haaix dauh hiuv duqv ga'naaiv waaic nyei sic. Huotv jieqv nyei naaic hnangv nor hopv daaih tengx meih sin oc, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Janx peux daaih nduov meih mv baac mienh corc hopv naaic. Yie gorngv mv dungx laaic duqv gorngv mienh hiuv. Se gorngv mbuo buatc ninh mbuo mv ei jienv zoux, ninh mbuo mv gan naaic, ninh mbuo mv hiuv zien sic nor, ninh mbuo mv hiuv. Maaih camv nyei mienh ninh mbuo mv uix ninh mbuo nyei sin. Liuz ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo mv dorh uix ninh mbuo lingh wuonh. Ninh mbuo mv uix ninh mbuo hnyouv, mv longc Tin-Hungh waac hnangv nor, liuz ninh mbuo lingh wuonh ngorc hnaangx. Sin zaangc naaiv mbuo hiuv duqv, yiem mbuo deic-bung naaic mv maaih haaix dauh ngorc hnaangx. Mbuo haaix dauh gorngv mbuo oix jaic hnangv, mv maaih haaix dauh gorngv mbuo oix junc yiem mbuo deic-bung naaic. Mv baac mbuo sin naaic mbuo hiuv duqv uix nyei, mv baac lingh wuonh mbuo nyei deic-bung nyei mienh naaic lingh wuonh gengh jaic, mv baac lingh wuonh naaic mienh mangc mv buatc. Mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei, mbuo ganh hiuv duqv nyei, mbuo lingh wuonh ngorc hnaangx. Mbuo hiuv duqv oc, naaic mbuo ganh maah. Jiex daaih naaiv deix siec hnoi naaiv oc, mbuo maaih haaix dauh siec hnoi mv nyanc yietc donx hnaangx nyei fai oc? Se gorngv haaix dauh mv nyanc hnaangx siec hnoi nor, mbuo ndortv zuqc zoqc buo pauh yiem mbuo maengc. Mbuo jaic yiem mbuo sin oc, mv nyanc baamh gen nyei hnaangx, lai-hnaangx nor mbuo hnangv nor jaic. Mv baac jiex daaih naaiv oc, siec hnoi mbuo mv doqc lingh wuonh nyei hnaangx oc. Zorqv mbuo mv nyanc yungz mbuo sin nor, mienh buatc, o, mv dongh hnoi meih jaic nzengc mi'aqv nor. Maaih deix mienh haiz a'hneiv gorngv mbuo jaic nzengc nor. Liuz wuov zuqc hnoi oc, mv baac lingh wuonh nyei hnaangx naaic meih mv nyanc siec hnoi. Maaih deix yietc hlaax nyieqc mv nyanc, mv baac mienh mangc mv buatc liuz, mienh naaic gaax, meih nyei lingh wuonh hnangv nor, ninh mbuo mv naaic taux, mv baac ninh mbuo naaic taux meih nyei maengc hnangv nor, meih lingh wuonh hnangv nor, o, longx nyei lorqc. Baengh orn nyei fai? Baengh orn nyei. Zien-zien nor mv baengh orn oc, lingh wuonh mv baengh orn, mv baac mienh naaic mienh mangc mv buatc liuz nor, mbuo gorngv mbuo baengh orn. Mbuo nyei sin nor, mienh mangc duqv buatc nyei, mv baengh orn mienh mangc duqv buatc nyei. O, mv dongh hnoi meih nyanc ga'naaiv junc camv gorx oc. Nor meih maaih i hmz haaix baah mi'aqv nor, hnangv yie nor nyei. Mbuo buatc taux gorngv meih buatc faaux njiec i hmz haaix baah nor gengh kouv nyei oc. Mv zeiz hungh hec. Yie ndie-sai buatc yie, ninh gorngv, meih aav, mv lauh zuqc nyanc ndie loh. Yie hiuv duqv gorngv yie taux faah hlaax mingh buangh ninh nor oc. Nor yie gengh faix fim mv dongh hnoi aqv, jiez gorn aqv, weic zuqc buangh ninh nor mv dauh ninh gorngv ziangx yie oc. Faah hlaax buangh liuz feix hlaax nor mv nangc faix fim mi'aqv. Mbuo nyei maengc hnangv nor, yiem naaiv baamh gen naaic hnangv nor. Mv baac lingh wuonh nyei maengc naaic, Tin-Hungh zanc-zanc. Mbuo nyei hnyouv naaic yietc liuz kungx. Mbuo nyei hnyouv naaic yietc liuz kungx cuotv liuz maaih Yesu zoux Ziouv gunv jienv mbuo nyei maengc, yungz mbuo nyei lingh wuonh, yungz mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc nyanc Yesu zoux yungz maengc nyanc hopv. Naaiv naaic mbuo buatc oc, naaiv mv zeiz gorngv mbuo haih ngaatc nyei. Yie gorngv naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Waac-fangx naaic, Yesu gorngv, yie nyei waac se yungz maengc nyei nyanc hopv. Mbuo nyanc yungz maengc nyanc hopv naaic, mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo ei Tin-Hungh nyei waac, mbuo ziangh ei Tin-Hungh waac, mbuo mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo nyei maengc naaic zuangv Tin-Hungh nyei waac camv jienv mingh. Hnangv nor aac, yungz maengc nyanc hopv naaic hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor, zien naaic hnangv nor, mbuo beuv naaic hnangv nor. Maaih deix mienh zueiz jienv nor nyanc hnaangx, nyanc yietc norm ziangh hoc. Yie nor yie nyanc hnaangx siepv nyei mienh oc, 10 buon deix dorngx nor ziangx mi'aqv. Hiuv duqv yie nyanc camv gorx yie daaih mv nziuc aqv. Daaih dapv yietc nzuih daaih naqv njiec mi'aqv, mv nziuc. Hnangv nor horpc zuqc nziuc nor mv nyanc camv. Mv baac yie nyanc siepv nyei 10 buon. Maaih mienh zueiz jienv nor nyanc yietc norm ziangh hoc hnaangx. Mv baac maaih mienh zoqc nyei zueiz jienv nor nyanc lingh wuonh nyei hnaangx yietc norm ziangh hoc. Maaih deix gorngv yie koi Tin-Hungh nyei waac daaih haiz njormh gorn oc. Mv baac yie koi jaa-sic daaih mangc wuov ninh mbuo zoux ga'naaiv yiem ganh norm guoqv nor, ziangh muonz mangc mv baac mv haiz njormh. Mangc taux lungh njang liuz zungv haih daaih buoqc zaangc mv baac duqv nyei. Mv baac yie mangc Ziouv nyei waac, muangx Ziouv waac bungx zieqc daaih nor yie oix njormh aqv nor. Maaih deix mienh corc dorh Tin-Hungh waac daaih lauz ninh mbuo bueix njormh oc, zoux gorn ninh mv zeiz muangx doz aqv. Naaiv hnangv nor nyei. Mbuo nyei hnyouv naaic yietc liuz ngorc kungx. Yie gorngv hnyouv naaic mv zeiz mbokc mbokc naaiv oc, dorh ndo jiex dorngx Tin-Hungh zeix mbuo daaih, bun mbuo haih ginv, bun mbuo haih hnamv, bun mbuo haih mun, bun mbuo haih hiuv duqv. M'deix naaic mv zeiz yiem naaiv hnyouv oc, yiem mbuo nyei nqorngv-famv. Haaix nyungc baac mbuo cuotv daaih Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnangv nor. Mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor, cuotv liuz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh zanc-zanc, mbuo yietc liuz ngorc, yietc liuz sie, yietc liuz nqaatv yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor mbuo buatc, mbuo dorh ga'naaiv daaih jaa dapv mbuo jaa ngorc oc. Nyungc zeiv mbuo ganh nyei maengc, mouz laanh mienh yiem naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc. Zinh ndaangc mbuo yiem mbuo deic-bung mbuo mv maaih heh daqc. Ih zanc taux naaiv dauh mbuo maaih ziex ziepc laengc mv baac mbuo nongc ganh laengc caux jienv. Mbuo mv maaih hnoi buangv hnyouv. Mv zeiz gorngv daic yietc laengc gaux aqv, i laengc gaux mv zeiz. Mbuo mingh taux ndau poux mbuo buatc oc, yaauc nyei mbuo aengx maaiz deix. Maaiz gorngv mbuo ndui jienv mbuo gaengh ndaangc ndiqv zuqc ndorpc nyei yaac maaih. Mbuo mv maaih hnoi buangv hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo buangv hnyouv taux oc, mbuo maaih nyei. O, maaih mbuo naaiv gaux aqv. Mbuo buangv hnyouv yiem Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih zaux haih yangh, maaih heh haih daqc, maaih buoz haih ndoh heh hlaang, maaih jaaiv haih ndoqv njiec. Mbuo daic heh zungv maaih ziex ziepc nyungc mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-cing. Maaih mienh maaih heh mv baac mv haih ndoqv njiec daqc, weic zuqc jaaiv mun. Maaih mienh mv maaih buoz mv haih ndoh heh hlaang. Maaih mienh mv maaih zaux mv haih daqc heh. Mbuo hiuv duqv naaic oc, mbuo haih daqc heh, mbuo zungv maaih ziex ziepc nyungc mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou ninh gorngv yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Yo^han ninh jiez gorn oc, ninh jiez gorn wuov yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, dongh cor mv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz, Yesu Giduc, zungv yiem nyei. Doz caux Tin-Hungh yiem, Doz yaac dongh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc Doz caux Tin-Hungh yiem. Yo^han ninh jiez gorn ninh gorngv, da'yietv yiemc Ging-Sou, Yo^han Sou da'1 zaang da'1 yiemc taux da'2 ninh gorngv, ninh jiez gorn ninh gorngv, zinh ndaangc Diex, Dorn caux Singx Lingh yiem tin-dorngh. Ih zanc oc, Yesu, Tin-Hungh Singx Dorn njiec daaih caux mbuo baamh mienh. Ninh gorngv nyei eix leiz bun mbuo, doz benx baamh mienh, doz se yungz maengc nyei nyanc hopv, dongh bun sienx ninh nyei mienh yietc liuz mv ngorc, yietc liuz mv nqaatv. Mv gunv oc, hnangv yie gorngv oc, Yesu naaic gauh longx jiex maa^naa. Maa^naa naaic yiem wuov tin-dorngh daaih, mv baac ninh nyanc liuz yietc hnoi, yietc hnoi liuz hnangv. Mbuo doqc muonc nor mbuo buatc lorqc, haaix dauh mauv nor, ninh mbuo nzaaux daaih hnangv jienv gorngv yie duqv gauh camv deix mienh, nzaaux daaih nor ninh mbuo nyanc zengc wuov deix huv nzengc mi'aqv, fai butv gaeng nzengc mi'aqv. Nduqc hnoi mv huv naaic, taux Dingh Gong Hnoi ninh mbuo nzaaux daaih nor, ninh mbuo nzaaux duqv i hnoi nyei buonc mv baac mv huv. Cuotv liuz naaic ninh mbuo nzaaux gauh camv deix nor huv mi'aqv. Mbuo buatc taux oc, I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo nyanc liuz maa^naa, ninh mbuo nyanc yungz sin nyei ga'naaiv oc, nyanc liuz ninh mbuo aengx hnyouv sie. Mbuo buatc taux oc, mv baac se gorngv ninh mbuo sienx kaux Yesu, sienx kaux Yesu oc, ninh mbuo lingh wuonh yietc liuz mv ngorc, yietc liuz mv nqaatv yiem ninh mbuo maengc. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo mouz laanh mienh, se gorngv mbuo gengh hiuv duqv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv nor, maaih Yesu naaic maaih nyei nyungc, maaih Yesu naaic gaux bun mbuo. Dieh nyungc mbuo maaih naaic benx fuqv hnangv oc. Mbuo maaih biauv benx fuqv, maaih cie benx fuqv, maaih hmuangv doic benx fuqv, weic zuqc mbuo maaih jienv jiex jaaix jiex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc taux mv kang yiem mbuo nyei maengc oc, maaih Yesu maaih nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv Yesu ninh se daaih gorngv oc, haaix dauh hnamv ninh nyei hmuangv doic, hnamv ninh nyei gorx-youz gauh camv, hnamv Yesu naaic mv puix duqv zoux ninh nyei sai-gorx nor maah. Bun mbuo hiuv duqv gorngv Yesu naaic zuqc benx mbuo nyei da'yietv hnamv. Yesu naaic zuqc benx mbuo nyei da'yietv jienv. Yesu ninh gorngv oc, ninh se yungz maengc nyei nyanc hopv. I^saa^laa^en Fingx Mienh naaic ninh mbuo mengh mengh nyei oc. Ninh hnangv naaiv gorngv naaic weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv oc, yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv nyanc. Yesu hnangv nor gorngv nor, Yesu gorngv naaic ninh se Tin-Hungh Singx Dorn, doz benx dauh baamh mienh yiem ninh mbuo nza'hmien. I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo funx gorngv maa^naa naaic yiem tin-dorngh daaih gengh jienv haic bun ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo cuotv daaih mv baac ninh mbuo siou mv dien daaih an jienv wuov oc, ninh mbuo siou mv dien daaih dorh jienv gan jienv ninh mbuo mingh wuov. Maa^naa naaic yungz ninh mbuo maengc yiem wuov deic-bung-huaang. Yo^han gorngv naaic Yesu se yungz ninh mbuo maengc, zoux ninh mbuo nyanc hopv. Mengh nyei gorngv taux Yesu oc, doz benx dauh baamh mienh, dongh baamh mienh doic ziex doic zuov ngorc nyei. Naaiv ninh gorngv taux ngorc caux nqaatv naaic mv zeiz gorngv nyanc hnaangx nyei jauv oc, mv baac gorngv taux doix-doix mienh yiem tin deic douh. Taux Yesu doz benx baamh mienh naaic, Tin-Hungh laengz jienv gorngv bun Yesu daaih njoux ninh mbuo. Liuz lungh ndiev mienh ninh mbuo ngorc gorx ninh mbuo zuov jienv. Ninh mbuo nqaatv gorx ninh mbuo zuov jienv, hnangv ninh mbuo ngorc wuom, ngorc hnaangx nor ninh mbuo zuov jienv gengh mangc mv duqv taux aqv, mangc mv duqv Yesu daaih. Mv baac ninh mbuo sienx gorngv Yesu daaih njoux ninh mbuo. Ndaangc Yesu yiem ziepc nzaangc jaax ninh mbuo zuqc sienx gorngv Yesu daaih njoux ninh mbuo, ninh mbuo duqv njoux. Yesu daaih yiem ziepc nzaangc jaax liuz, ih zanc nyei ziangh hoc mienh ninh mbuo zuqc mangc nzuonx gorngv Yesu daaih zoux nyei gong njoux ninh mbuo. Yo^han gorngv hnangv nor, I^saa^laa^en Mienh aeqv, yiem ninh mbuo deic-bung-huaang ninh mbuo duqv buatc tin-dorngh bun njiec daaih nyei nyanc hopv maa^naa. Ih zanc oc, ninh mbuo m'zing duqv buatc Yesu yiem tin-dorngh njiec daaih, yiem ninh mbuo nza'hmien, yiem ninh mbuo mbu'ndongx. Yesu yiem tin-dorngh daaih bun ninh mbuo duqv nyanc liuz, yietc liuz mv ngorc, yietc liuz mv sie, yietc liuz mv nqaatv. Tin-Hungh Zaangc Diex oc, mv daan liuc leiz yungz sin yiem loz-ngaengc waac, mv baac tin-dorngh Zaangc Diex laengz jienv gorngv bun Yesu daaih yungz ninh mbuo lingh wuonh. Mbuo nyei lingh wuonh naaic yietc liuz mv daic oc. Naaiv hnangv nor, mbuo nyei sin zuqc daic. Mbuo nyei sin daic norm coc naaic, mbuo nyei sin leih mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei qiex leih mbuo lingh wuonh. Lingh wuonh naaic, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, nor mingh tin-dorngh. Mv sienx Tin-Hungh mienh oc, mingh deic nyuoqc, weic zuqc ninh mv sienx kaux Yesu. Mv baac dongh mbuo ziangh jienv baamh gen ziangh hoc mbuo hnangv nor zipv fai mv zipv Yesu Giduc naaic, biux mengh gorngv mbuo mingh nyei dorngx naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo haiz kuv fienx mbuo mv zipv Yesu, mbuo ginv mv muangx Yesu, ginv ei Yesu, ginv sienx Yesu zoux nyei gong weic mbuo, mbuo ginv deic nyuoqc. Mv baac se gorngv mbuo ginv sienx Yesu, mbuo zipv Yesu, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh lorz ninh yaac sienx ninh, mv daan gorngv lorz hnangv oc. Maaih mienh camv lorz Yesu nyei. Yie mbuo lorz Yesu lorz mv baac mv sienx. Sienx naaic zuqc ei jienv zoux nyei. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo longc nzuih gorngv, ninh mbuo longc nzuih nyiemc nyei, mv baac ninh mbuo hnyouv mv sienx Yesu. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx, wuov dauh ziouc duqv njoux. Yesu gorngv haaix dauh lorz yie yaac sienx kaux yie, wuov dauh yietc liuz mv ngorc, yietc liuz mv nqaatv. Zoux mv dungx kungx lorz hnangv, mv baac zuqc sienx kaux ninh. Yesu doz benx baamh mienh yiem Mbetc^le^hem oc. Mbuo baaux nzung oc, Yesu cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv nor. Mbuo hiuv duqv Mbetc^le^hem Mungv naaic maaih haaix nyungc eix leiz nyei? Mbetc^le^hem norm dorngx nyei mbuox naaic heuc njuov nyei biauv. Tin-Hungh zoux nyei gong naaic mv maaih haaix nyungc za'bouc, nyungc-nyungc naaic lengc jeiv mbuoqc horngh sic. Yiem loz-ngaengc waac orqc, Tin-Hungh bun njuov, yungz maengc nyei njuov, maa^naa, yiem wuov tin-dorngh daaih. Liuz wuov nzunc hnoi naaic, Yesu cuotv seix yiem Mbetc^le^hem Mungv gorngv njuov nyei biauv, weic zuqc Yesu zoux yungz maengc nyei nyanc hopv. Naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc taux zorqv mbuo doqc Ging-Sou naaic ninh buatc mengh nyei hnangv nor. Kungx zaangc Yesu, dongh yietc liuz yiem, yietc liuz ziangh jienv, I am, dongh zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, zeix daaih nyei mienh orqc, cingx daaih haih buangv hnyouv buangv eix yiem maengc orqc. Mv maaih Yesu naaic, mv gunv baamh mienh maaih haaix nyungc baac, mv maaih hnoi buangv hnyouv buangv eix yiem ninh maengc. Se gorngv maaih butv zoih jiex nyei mienh buangv hnyouv maaih nyaanh nor, yiem naaiv lungh ndiev butv zoih jiex wuov deix buangv hnyouv buangv eix. Mv baac mbuo buatc mv zeiz hnangv nor. Yiem naaiv lungh ndiev butv zoih jiex wuov deix, maaih sic camv jiex wuov deix, maaih nzauh camv jiex wuov deix, maaih kuonx naanc camv jiex wuov deix, mv maaih baengh orn camv jiex wuov deix, yiem naaiv lungh ndiev mbuo yietc zingh duqv buatc mengh nyei, weic zuqc ninh mbuo mv maaih Yesu. Mv baac mbuo buatc lungh ndiev dongh jiemc jiex nyei, dangx douh dangx donx mv maaih haaix nyungc nyei, yiem wuov mbong zaangc, yiem wuov lomc zaangc nyei mienh, mv baac dongh ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh wuov nyungc mienh, ninh mbuo maaih zeix daaih wuov dauh Ziouv zoux ninh mbuo nyei Ziouv. Ninh mbuo gengh buangv hnyouv buangv eix yiem ninh mbuo nyei maengc, buangv hnyouv buangv eix zaangc. Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo maaih nyungc-nyungc dongh jaaix jiex baamh mienh haih maaih nyei. Mbuo baaux nzung a'jang a'ndorm orqc, yie bun mbuo hnamv longx deix diuh nzung nyei eix leiz. A'jang mbuo baaux diuh nzung wuov ninh hnangv nor gorngv orqc, diuh nzung ninh hnangv nor gorngv, Yesu se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeix nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se njang ziux lungh ndiev nyei mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hnamv mienh nyei gorn. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei mengh nernh jiex nyei mengh. Yesu nyei mbuox hlang jiex nyei mbuox. Yesu nyei hnamv ndo jiex nyei hnamv. Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu se zoux ndie-sai zorc baengc. Yesu zorc sin, hnyouv caux lingh wuonh. Yesu korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Yesu zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux Ziouv. Yesu zuoqc zuiz-mienh nzuonx. Yesu se Ziouv, Tin-Hungh singx Dorn. Yesu zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Yesu se zoux yie nyei Njoux Ziouv. A'jang mbuo baaux diuh nzung naaic eix leiz hnangv nor. Yie daaih yietc mouh yietc setv dorh diuh nzung daaih nzamc. Mbuo baaux nyei nzung gorngv taux gorngv mbuo nyei Ziouv se dongh haaix dauh. Yesu gorngv ninh se yungz maengc nyei nyanc hopv, yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo buatc taux maaih laanh mienh nor, ninh hmuangv doic daic nzengc. Gorngv, ov, ninh hmuangv doic taux norm dorngx ndortv wuov nzangv daic nzengc. Ninh taux wuov ninh fiev diuh nzung orqc, gengh longx haic, gengh longx haic yie nyei lingh wuonh wuov. Sin zaangc mv haaix longx lorqc. Auv oix daic, fu'jueiv daic liuz, oix zuqc nyiemv, oix zuqc maaih ziex nyungc nyei. Mv baac ninh fiev diuh nzung gorngv, gengh longx haic, gengh longx haic yie nyei lingh wuonh. Weic zuqc maaih Yesu. Maaih Yesu orqc, jienv nyei, maaih camv nyei, mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv haih wangc siangx deix nyei. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh mv wangc siangx. Lingh wuonh mv wangc siangx camv nyei zoux mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv gengh mv wangc siangx. Gengh jienv nyei mbuo nyei maengc orqc. Hnangv nor, Yesu ganh gorngv, Yesu ninh gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh gorngv orqc, dongh gan jienv mienh camv nyei sai-gorx mbuo gan jienv ninh mingh, ziepc lengh cing mienh gan jienv ninh mingh. Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo maiv dungx cuotv qaqv lorz haih waaic nyei nyanc hopv. Naaiv gorngv taux mbuox mbuo fih hnangv nyei, maiv dungx cuotv qaqv lorz haih waaic nyanc hopv. Oix zuqc lorz bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc wuov nyungc nyanc hopv. Haaix nyungc nyanc hopv bun mbuo duqv yietc liuz nyei nyanc hopv orqc? Yesu gorngv mbuox mbuo, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix bun naaiv nyungc nyanc hopv meih mbuo, weic zuqc yie nyei Die, Tin-Hungh, jiu hatc maaz bun yie hnangv mborqv jienv yienx nor, bun cing yie horpc nzengc ninh nyei hnyouv. Yo^han Sou 6 zaang nyei 7 yiemc. Yesu bun mbuo duqv yietc liuz nyei nyanc hopv. Oix zuqc jangx jienv orqc, yungz sin, yungz lingh wuonh nyei nyanc hopv se yiem Tin-Hungh daaih. Pou-tong nyei, yungz mbuo nyei sin nyei ga'naaiv yaac yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo maaih ga'naaiv nyanc, Tin-Hungh bun mbuo daaih hnangv. Mbuo haih nyanc yaac Tin-Hungh bun mbuo nyei haih nyanc hnangv. Nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih nyei. Mv gunv gorngv yungz mbuo nyei sin nyei ga'naaiv Tin-Hungh zeix daaih. Kungx Tin-Hungh oc bun mbuo haih nyanc yaac maaih nyanc. Mbuo zuqc jangx jienv naaic oc. Sin zaangc nyei jauv naaic hnangv nor nyei. Mv mbuo buatc oc, lungh ndiev naaic mbuo buatc hmuangx jienv mingh. Oc, mbuo buatc Zaangc Diex cingx paaiv Yesu daaih zoux njang ziux baamh mienh. Lungh ndiev naaic ninh mbuo ngorc oc, ninh mbuo ngorc haic. Ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo lorz, ninh mbuo lingh wuonh ninh mbuo lorz nyungc. Zaangc Diex cingx paaiv Yesu zoux yungz maengc nyei nyanc hopv bun mbuo. Mv maaih Yesu hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux domh mienh, mienh jienv jiex mbuo bun mbuo fu'jueiv naaic, mv zeiz gorngv mbuo maaih nzipc liouh zinh nyaanh bun ninh mbuo. Nyei fu'jueiv yie hiuv duqv, ninh mbuo hiuv duqv naaic nyei. Jienv jiex naaic mv zeiz mbuo maaih nzipc liouh, o, yie siev duqv nyanc, siev duqv hopv, liouh jienv deix ga'naaiv bun meih. Meih maaih deix horpc zuqc maaih oc. Zoux domh mienh, mienh mbuo horpc zuqc liouh nzipc liouh bun mbuo fu'jueiv nyei. Mv baac naaic mv zeiz jienv jiex nyungc mbuo haih bun nzipc liouh bun mbuo fu'jueiv. M'deix ga'naaiv naaic mbuo bun nyei, baamh gen ga'naaiv naaic ninh mbuo haih longc, zeiz longc, haih longc yietc doic mienh hnangv jiex mi'aqv. Jienv jiex mbuo haih bun ninh mbuo nzipc liouh naaic oc, bun ninh mbuo dongh yietc liuz mv ngorc, yietc liuz mv nqaatv wuov nyungc nyanc hopv. Mbuox ninh mbuo taux Yesu Giduc, bun ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc gauh jienv jiex zoux mbuo domh mienh, mienh bun mbuo fu'jueiv sienx kaux Tin-Hungh. Lungh ndiev naaic hmuangx jienv mingh, mbuo qiemx Yesu zoux njang. Lungh ndiev mienh ngorc jienv mingh, Yesu Giduc zoux yungz maengc nyanc hopv. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh jauv, mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Kungx Tin-Hungh hnangv haih yienc baamh mienh nyei hnyouv, koi baamh mienh nyei hnyouv, bun mbuo baamh mienh hnyouv haih buangv. Mv zeiz nor mbuo nyei fu'jueiv naaic mv maaih hnoi buangv oc. Yie sienx gorngv mbuo buatc nyei, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nziaauc doic, mbuo laangz zong doic, ninh mbuo hnyouv naaic mv maaih hnoi buangv. Cuotv liuz ninh mbuo maaih Tin-Hungh. Maaih Tin-Hungh mv baac mv bun Tin-Hungh zoux Ziouv nyei mienh zungv mv buangv. Mv baac mbuo zuqc maaih Tin-Hungh zoux Ziouv, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haih buangv hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh naaic benx yietc nyungc jienv nyei, longx nyei oc. Baulo ninh gorngv, ninh zueiz jienv wuov loh ninh gorngv, yie hoqc hiuv duqv gorngv oc, mv gunv maaih camv maaih zoqc, maaih nyanc mv maaih nyanc, ngorc fai, yie buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Kungx Yesu haih bun mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz mv ngorc mv nqaatv, bun mbuo qiemx nyei nyungc-nyungc ndo jiex dongh mbuo nyei hnyouv lorz nyei. Mbuo nzuonx daaih sienx Tin-Hungh oc, lorz Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, daaih nyanc yungz maengc nyei nyanc hopv yiem ninh. Maaih leiz gorngv mbuo daaih doqc Tin-Hungh nyei waac, daaih sienx Tin-Hungh nyei waac, daaih ei Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh nyei waac biux mengh taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Hnangv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei jiu-baang nor, sortv yietc nyungc dongh yie haih zoux nyei oc. Yie haih kuinx meih mbuo, yie haih nunz meih mbuo, yie haih yuoqc mbuo, yie haih tov meih mbuo oc, hnoi-hnoi doqc Tin-Hungh nyei waac. Fai mv haih doqc deix hnoi-hnoi muangx Tin-Hungh nyei waac. Zoqc zoqc yietc hnoi muangx yietc zaang oc, fai doqc yietc zaang cong-mengh waac fai doqc Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux yungz mbuo lingh wuonh oc, yungz douc nor mbuo buatc mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx. Mv gunv Ging-Sou ninh gorngv, mv gunv mbuo gox, mbuo nyei sin yietc hnoi hei jienv njiec. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, yietc hnoi yietc hnoi hei jienv njiec, mbuo nyei sin mbuo daic jienv mingh, mbuo cuotv seix daaih mbuo daic jienv mingh aqv. Yiem mbuo cuotv seix hnoi naaic mbuo daic jienv mingh aqv oc. Mv zeiz gorngv mbuo gox mv baac mbuo daic jienv mingh. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh yietc hnoi henv jienv faaux, henv jienv faaux weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo jangx duqv saah, mienv nyei hungh oc, mienv nyei hungh daaih seix Yesu nyei ziangh hoc. Mienv nyei hungh daaih seix Yesu ziangh hoc yiem Matv^taai Sou da'4 zaang da'4 yiemc, Yesu zei jienv mv nyanc hnaangx oc, 40 hnoi 40 muonz nyei sie gormx fungc aqv. Jangx duqv naaic saah? Ninh zei jienv 40 hnoi 40 muonz mv nyanc hnaangx nyei sie gormx fungc aqv. Mienv nyei hungh gorngv, Se gorngv meih se Tin-Hungh nyei Dorn, buatc la'bieiv wuov nyei, zorqv la'bieiv tiuv benx njuov nyanc maah! Jangx duqv naaic saah? Se mbuo buatc Yesu dau, Matv^taai Sou da'4 zaang da'4 yiemc gorngv, Ging-Sou fiev jienv gorngv, mienh maiv zeiz kaux nyanc hopv yungz maengc hnangv. Jangx jienv oc, mv zeiz kaux nyanc hopv hnaangx njuov la'haaix yungz mbuo nyei maengc hnangv. Mv baac oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux joux waac. Mbuo buatc nqaengc aqv saah? Yesu gorngv, Yie se yungz maengc nyei nyanc hopv. Ninh ganh benx baamh mienh coc, ninh hnyouv sie coc, mienv daaih seix ninh, mienv gorngv, Meih zoux Tin-Hungh. Mienv hiuv duqv ninh se Tin-Hungh nyei oc, singx dorn nyei. Mv baac mienv hnangv nor ndouv ninh. Yesu gorngv oc, oix zuqc kaux Tin-Hungh gorngv nyei joux joux waac. Yesu se yungz maengc nyei nyanc hopv. Yesu gorngv oc, joux-joux waac se yungz mbuo nyei maengc. Yie ganh zoux yietc dauh gorngv mbuox mbuo oc, yie mv baac mv zeiz zanc-zanc dorh Tin-Hungh waac daaih yungz maengc. Maaih deix mbuo laaic duqv gorngv, o, dorh jiu-baang mienh hnoi-hnoi doqc. Yie mv baac maaih ziouc piatv nyei oc. Liuz yie buatc taux nzunc baav se gorngv mbuo mv maaih Ziouv nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh, mbuo ganh ngorc daaih, mbuo mv haih mbuox mienh nyanc. Loz-hnoi mbuo mienh mbuo gorngv oc, ganh ngorc hnaangx nyei mienh mv haih gaav hnaangx bun mienh nyanc. Yie hiuv duqv yie ganh, se gorngv yie ganh ngorc hnaangx, yie ganh maaih nqanx ndiangx yiem nyei m'zing oc, yietc nqanx domh ndiangx, yie mv haih tengx mienh baan la'fapv. Yie mv haih gorngv mbuox mbuo zuqc nyanc yungz lingh wuonh nyei hnaangx se gorngv yie ganh mv nyanc. Ging-Sou ninh gorngv dorh jiu-baang nyei mienh i nyungc gong ninh mbuo zuqc zoux. Da'yietv nyungc ninh mbuo zuqc daux gaux. Da'nyeic nyungc ninh mbuo zuqc hoqc Ging-Sou daaih njaaux Tin-Hungh waac. Mbuo jangx duqv nyei gong-zoh mbuo gorngv naaic. Mv baac maaih camv nyei mbuo maaih ziex nyungc zuqc zoux oc. Mbuo zuqc mingh japv miev, mbuo zuqc fioux mbuo nyei dorngx, zuqc zoux ziex nyungc. Yie gorngv mbuox mbuo oc, norm buoqc zaangc naaiv yie longc ziangh hoc biem nyei la'fapv yietc nzunc naaic oc, i buo norm ziangh hoc. Zungv gauh camv deix mbuo longc ziangh hoc daaih doqc Tin-Hungh waac. Mbuo maaih ziex dauh mbuo longc mbuo ziangh hoc zoux ziex nyungc. Maaih deix mbuo longc mbuo jaa-sic mangc ga'naaiv haih nziaaux. Mv gunv mbuo mangc haaix nyungc deix baav naaic mv zeiz zuiz mbuo zoux nyei lorqc, mv baac mbuo longc ziangh hoc camv gorx guangc mbuo nyei maengc. Ging-Sou heuc mbuo mv duqv guangc mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh, mbuo daic jienv mingh aqv oc. Hnoi-hnoi naaic mbuo ziangh hoc nangv jienv mingh. Ziouv nyei waac yungz mbuo nyei lingh wuonh, yungz maengc. Ninh nyei waac zoux mbuo nyei, yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo zuqc kaux Ziouv nyei joux-joux waac. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc doqc, mbuo zuqc hoqc, mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc ei. Mv daan hnangv, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc lorz, zuqc sienx. Mbuo hnangv naaiv lorz oc, mbuo hnangv naaiv sienx, se gorngv mbuo mv hiuv naaic. Mbuo mienh sienx Tin-Hungh mienh naaic zinh ndaangc ninh mbuo zungv mv hiuv duqv, mv baac ninh mbuo sienx nyei. Mbuo mv hiuv, mbuo mv hnamv naaic, mbuo gengh mv haih sienx, mbuo mv haih ei oc. Mbuo buatc taux Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mbuo zuqc hnoi-hnoi dorh Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Yie gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Yie mv hiuv duqv hnangv nor kuinx, hnangv nor yuoqc, hnangv nor oix mbuo gengh haiz oix oc. Yie haiz taux gorngv, o, haaix dauh doqc Ging-Sou hnoi-hnoi doqc naaic, yie gengh a'hneiv gorx. Yie mv hiuv duqv gorngv hnangv nor haih mbuox mbuo gorngv oix zuqc hnoi-hnoi dorh Ziouv nyei waac daaih yungz lingh wuonh. Mbuo zuqc zoux gong hietc norm ziangh hoc, 10 norm ziangh hoc, oix zuqc bueix hietc norm ziangh hoc. Mbuo maaih wuov deix camv nyei, zorqv norm ziangh hoc zoqc zoqc daaih daaih doqc, fai muangx doz, fai hoqc nyungc siang nyei yiem mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv mbuox mbuo, mbuo jangx duqv saah? Mbuo zuqc hnoi-hnoi dorh Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo lingh wuonh. Bide ninh hnangv nor gorngv, mienh biaux nzengc mv gan Yesu oc. Haaix dauh ninh mbuo zunc baamh gen, Yesu mv bun ga'naaiv ninh mbuo nyanc aqv, ninh mbuo biaux nzengc mi'aqv. Liuz Yesu naaic gaax ninh mbuo oc, naaic gaax ninh sai-gorx, mbuo biaux fai? Bide ninh hnangv nor gorngv, meih se dongh meih ganh nyei waac haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Yie gorngv nyei, nyanc yungz lingh wuonh, fai gorngv Yesu gorngv ninh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Tin-Hungh nyei waac mbuo zuqc kaux joux-joux waac yungz mbuo nyei lingh wuonh. Bide ninh gorngv Yesu ganh nyei waac naaic bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh nyei waac nyei aqv. Mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh waac. Yo^han Sou 6 zaang 68 yiemc. Yesu gorngv se oc, ninh se yungz maengc nyei nyanc hopv fai yungz maengc nyei njuov, biux mengh gorngv ninh se jienv haic bun taux baamh mienh. Maaih Yesu nyei maengc oc, mbuo buatc maaih Yesu mbuo maaih lamh kaux dorngx. Yesu gorngv ninh se yungz maengc nyei nyanc hopv, maaih eix leiz gorngv oc, mv zeiz gorngv yungz mbuo nyei sin, mv baac yungz lingh wuonh. Mv zeiz gorngv yungz baamh mienh nyei maengc, baamh mienh nyei sin hnangv oc. Baamh mienh sin mv gunv mbuo nyanc haaix nyungc baac mbuo nyanc liuz mbuo daaih ngorc, mbuo daaih nqaatv mi'aqv. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh, Yesu mv oix mbuo dongh, ninh uix wuov deix uix mbuo sin, kungx uix mbuo sin, mv baac ninh oix mbuo uix lingh wuonh. Yesu gorngv se oc, ninh se yungz maengc nyei nyanc hopv fai yungz maengc nyei njuov, biux mengh gorngv ninh se jienv haic bun taux baamh mienh. Maaih Yesu nyei maengc oc, mbuo buatc maaih Yesu mbuo maaih lamh kaux dorngx. Yesu gorngv ninh se yungz maengc nyei nyanc hopv, maaih eix leiz gorngv oc, mv zeiz gorngv yungz mbuo nyei sin, mv baac yungz lingh wuonh. Mv zeiz gorngv yungz baamh mienh nyei maengc, baamh mienh nyei sin hnangv oc. Baamh mienh sin mv gunv mbuo nyanc haaix nyungc baac mbuo nyanc liuz mbuo daaih ngorc, mbuo daaih nqaatv mi'aqv. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh, Yesu mv oix mbuo dongh, ninh uix wuov deix uix mbuo sin, kungx uix mbuo sin, mv baac ninh oix mbuo uix lingh wuonh. Naaiv jienv nyei oc. Yesu gorngv ninh se yungz maengc nyei nyanc hopv, biux mengh gorngv ninh gorngv ninh se Tin-Hungh nyei singx Dorn. Ninh se buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Ninh yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo sienx Yesu, ninh yietc liuz yiem, ninh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv. Hnangv Mose duqv buatc yiem ndiangx-dorn fomv Tin-Hungh. Ih zanc oc, I^saa^laa^en Mienh duqv buatc yiem Yesu Giduc. Yiem wuov nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo buatc Tin-Hungh njiec daaih. Njang-laangc gorx ndiangx nyei, ndiangx-fomv zungv hnangv cuotv douz daaih nor, Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv nor nyei. Mv baac ih zanc oc, Tin-Hungh nyei njang-laangc njiec daaih buangv nzengc njang-laangc, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh yiem Yesu Giduc, doz benx dauh baamh mienh. Ih zanc yiem ninh mbuo mbu'ndongx ninh mbuo duqv buatc. Naaic hnangv nor, hnyouv ngorc fai sie fai jaang nqaatv se mv zeiz sin. Weic Yesu njaaux taux gorngv, Yesu njaaux yiem Matv^taai Sou da'5 zaang da'6 gorngv, ngorc oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv wuov deix maaih njien-youh aqv, weic zuqc Tin-Hungh oix bun ninh mbuo duqv buangv eix. Mbuo ngorc naaiv oc, mbuo ngorc taux Tin-Hungh nyei jauv. Ngorc nyanc mv zeiz gorngv gengh ngorc douz ndau yungz mbuo sin, mv baac ngorc zoux horpc nyei jauv, ngorc gan longx Tin-Hungh nyei jauv, ngorc zoux cing-nzengc nyei jauv. Yesu gorngv haaix dauh daaih lorz ninh yaac sienx ninh, wuov dauh yietc liuz mv ngorc, yietc liuz mv nqaatv. Ninh mbuo duqv buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Baamh mienh ganh oc, mv haih caux cing-nzengc nyei Tin-Hungh horpc hnyouv. Cuotv liuz ninh mbuo sienx kaux Yesu, cuotv liuz Yesu nziaamv nzaaux fai fioux ninh mbuo cing-nzengc daaih. Baamh mienh lorz ziex nyungc za'eix, lorz ziex nyungc jauv daaih oc, bun ninh mbuo caux Zaangc Diex haih jiu tong. Mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih baamh mienh oc, bun mbuo maaih mv nyungc ngorc, mv nyungc nqaatv yiem mbuo nyei maengc. Yesu se dongh yungz maengc nyei nyanc hopv. Yesu se zoux njang ziux baamh gen. Yesu se zoux laatc gaengh bun mbuo duqv bieqc tin-dorngh, bun baamh mienh haih duqv bieqc. Yesu se zoux goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv goux mbuo. Yesu se dongh bun mienh daic liuz aengx nangh daaih nyei Ziouv. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mv daaih gorngv ih zanc mbuo duqv daic liuz ziangx oc, daic naaic jiez gorn bun mbuo nyei maengc, mbuo aengx nangh daaih. Sienx Yesu mienh gengh mbuoqc horngh nyei Tin-Hungh zoux nyei en oc. Yesu se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, dongh zien leiz. Mv zeiz gorngv sienx haaix nyungc longx nyei lorqc. Sienx haaix nyungc longx nyei, zorqv meih sienx duqv mi'aqv, mv zeiz oc. Maaih nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh, diuh jauv naaic Yesu Giduc, mv maaih ganh diuh jauv. Diuh diuh jauv oc, jangv nyei jauv mingh ndortv deic nyuoqc. Nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu se dongh zien jauv, zien leiz, ziangh maengc. Yesu se zoux a'ngunc hmei oc. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ziangh jienv Yesu. Hmei naaic ninh bun wuov buonx taux nquaah oc. Zorqv nquaah mv ziangh jienv hmei nor mv haih ziangh. Oix ziangh biouv gitv nyei mienh mbuo zuqc ziangh jienv Tin-Hungh. Oix ziangh biouv gitv nyei mienh mbuo zuqc yiem Tin-Hungh nyei waac, bun Tin-Hungh waac yungz mbuo hnangv hmei yungz ninh nquaah. Tin-Hungh waac yungz mbuo nyei lingh wuonh. Oix zuqc zanc-zanc hnangv nor. Mbuo buatc domh fangx nyei oc, Yesu gorngv taux ninh se haaix dauh. I am joux waac gengh jienv haic yiem naaiv Ging-Sou. Yiem naaiv mingh oc, mbuo juangc jienv hoqc taux siec nyungc I am, bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nqaengc nyei. Ih hnoi mbuo hoqc taux oc, Yesu se yungz maengc nyei nyanc hopv. Dieh norm buoqc zaangc mbuo taux Yesu se njang ziux baamh gen. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Yesu naaiv norm mbuox, Zaangc Diex, maaih norm hoqc nqa'haav hingv norm-norm cing-mborqc oix zuqc gueic njiec, sung-sung mbietc oix zuqc nyiemc gorngv ninh se Ziouv. Maiv gunv ninh mbuo mv sienx ninh zoux Njoux Ziouv, mv baac maaih norm ziangh hoc ninh mbuo zieqv duqv Yesu se zoux nyungc-nyungc nyei Ziouv, weic zuqc ninh zeix nyungc-nyungc daaih. Yie mbuo laengz zingh yie mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu. Ninh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Yie mbuo lingh wuonh ngorc lauh haic aqv. Ziex doic mienh yie mbuo lingh wuonh ngorc, yie mbuo zaangc zeix daaih ga'naaiv. Maaih hnoi yie mbuo buangh zuqc Ziouv Yesu Giduc, duqv zaangc ninh zeix nyungc-nyungc daaih wuov dauh Ziouv, yie mbuo gengh buangv hnyouv buangv eix. Yie mbuo ngorc nyei, yie mbuo nqaatv nyei gengh duqv buangv. Zaangc Diex, Yesu se njang. Hmuangx nyei lungh ndiev yie mbuo mangc mv buatc ziex nyungc, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Yesu zoux njang zoux dang dorh jauv. Ninh nyei waac zoux dang dorh yie mbuo nyei jauv, Zaangc Diex. Yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo sienx Yesu mienh zuqc hnangv nor ziangh zoux nor zoux. Ziouv nyei waac mengh mengh mbuox yie mbuo hnangv nor zoux nyei, Zaangc Diex. Yesu se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo mv zuqc cai gorngv meih zanc-zanc caux yie mbuo yiem, weic zuqc Singx Lingh yiem yie mbuo nyei hnyouv. Meih zanc-zanc caux yie mbuo yiem, meih zanc-zanc goux jienv yie mbuo, hnangv goux longx nyei ba'gi yungh goux ninh ba'gi yungh Ziouv. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yesu se dongh bun mienh nangh daaih maaih maengc nyei. Yie mbuo mouz laanh mienh maaih nzunc yie mbuo zuqc daic, yie mbuo zuqc buangh Ziouv. Mv baac laengz zingh Ziouv, taux Ziouv daaih da'nyeic nzunc, daic mingh nyei mienh nangh daaih. Ziangh jienv nyei mienh duqv goiv yienc daaih gapv Ziouv yiem wuov ndaamv-lungh, duqv caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Yie mbuo gengh hnamv taux norm hnoi, hnamv zaaic Ziouv zoux nyei. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Lungh ndiev ninh mbuo lorz ziex nyungc daaih zaangc, mv baac kungx Yesu ganh, kungx Yesu wuov norm mbuox, kungx Yesu wuov diuh jauv bun yie mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh. Diuh diuh jauv hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc. Yesu nduqc diuh jauv bun mbuo mingh taux tin-dorngh. Yie mbuo gengh laengz zingh. Maaih ziex nyungc lungh ndiev mienh gorngv taux, mv baac Yesu nduqc dauh benx zien leiz. Zaangc Diex, mv maaih yietc nyungc zienh haih bun maengc, kungx Yesu ganh nduqc dauh haih bun yie mbuo maaih ziangh maengc, weic zuqc Ziouv zeix yie mbuo daaih, biomv meih nyei qiex bieqc yie mbuo daaih, bun yie mbuo maaih maengc. Yiem nie nanv daaih hnangv bun yie mbuo benx maaih maengc ziangh, dongh yie mbuo daic nor coc yie mbuo qiex aengx leih yie mbuo sin. Mv baac maaih hnoi meih daaih da'nyeic nzunc, meih dorh jienv yie mbuo nyei lingh wuonh daaih aengx gapv yie mbuo nyei sin, aengx duqv siang-sin. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv mangc duqv taux hnoi, Zaangc Diex. Yie mbuo ziangh seix naaiv baamh gen coc bun yie mbuo ziangh jienv Ziouv. Meih zoux a'ngunc hmei, yie mbuo zoux a'ngunc nquaah. Se gorngv yie mbuo oix ziangh biouv gitv nyei mienh, yie mbuo zuqc ziangh jienv Ziouv. Se gorngv yie mbuo mv ziangh biouv, yie mbuo nzauh jienv zuqc Ziouv pitv guangc yie mbuo mingh dorh mingh bun douz buov, Zaangc Diex. Faix fim nyei Zaangc Diex, yie mbuo mv maaih haaix dauh oix bun douz buov. Deic nyuoqc mv maaih haaix dauh oix mingh. Mv baac haih simv duqv deic nyuoqc weic zuqc yie mbuo sienx kaux Yesu njoux yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Yie hnangv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yesu se zoux baamh mienh nyei Ziouv. Yesu se zeiv nyungc-nyungc nyei Ziouv. Yesu se zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Yesu daaih njoux lungh ndiev nyei mienh. Yesu se jangx ziux lungh ndiev mienh. Yesu zoux jauv mingh taux tin-dorngh. Yesu bun maengc yietc liuz nyei maengc. Yesu se hnamv hnamv mienh nyei gorx. Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux hungh nyei Hungh. Yesu nyei maengc benx jiex nyei maengc. Yesu nyei mbuox hlangx jiex nyei mbuox. Yesu nyei hnamv ndoqv jiex nyei hnamv. Yesu se doz benx dauh baamh mienh. Yesu zuqc daic bun mbuo duqv ziangh. Yesu nyei ziangh nzaaux nzengc zuiz-mienh. Yesu daic liuz ninh aengx nangh daaih. Yesu se zoux ndie-sai zorc baeng. Yesu zorc sin hnyouv caux lingh wuonh. Yesu korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Yesu zoux ziangx yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu zoux Ziouv. Yesu zuov zuiz-mienh nzuonx. Yesu se Ziouv Tin-Hungh Singx Dorn. Yesu zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Yesu se zoux yie nyei Njoux Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh. Tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.